Txug, aub luag txug, tsoom phooj ywg. Aub luag txug. Aub yawg ndluag taag os. Tuam peb teg ko xwb tau, aub ndluag taag os. Keej keej keej. Tau, aub yawg muab khi. Aub paav hab aub keej na. Aub paav hab aub keej na. Tau pub nwg tus lawm, tsam ncej dlaab ntsoog taag lawm, aub lawv ko xwb. Tog tus dlaaj lug rau. Keej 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 keej, tsum tau lawm keej. Tawm ko. Tim ko mos txwv npaws os. Tso aub tus, tso aub tus taag ces muab aub khi na. Phooj ywg na, paav, aub paav thiab aub keej na.